Mejuah-juah man banta Mamre, ja pe kita ringan, tek aku sehat-sehat, mejuah-juah kita kerina i bas keleng ate Tuhan. Salam sehat, salom banta kerina. Meriah ukurta, senina Mamre si kelengi Tuhan, anak biak kondisinta khusus i bas paksa enda, silakoken denga PA-nta, anak biak la kita pedempak ayo, tapi tek kita ersada ukurta, sada ketedehen ateta, guna ngerebahken iku Dibata dingen sukuten man bana, arah ndatken katana bahan PA-nta. E maka sisikapken dage pustakanta, bimbingen PA-nta pe banci ka nge, ende-endenta, tentu la kita lupa persembahenta bagi si gelgel sisehken kita i bas kita PA. Mamre si kelengi Tuhan, mari dage sibenaken PA-nta i bas paksa enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 198 ayat 1. O Tuhan, tutuken bangku apai dalan geluhku. Sinalsal kekelengenndu jadi min ikutenku. Rela min kesah badia, pengketi kami kerina, dipuja perdalan gia, Kam Tuhan kawalisa. Mari ras kita ertoto, toto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Bapa si ni Surga. I bas keleng ateNdu tetap simpar kal man kami. Si erbahanca, si kugapana pe kecibal kami nggeluh, Tuhan. Lit rusur kesempaten man kami guna ngerembakken diri ku Kam, dingen ersukuten man baNdu pe, arah ndatken kebenaren kataNdu. Sekali enda i bas bancina kami ngelakoken PA kami. Anem gia lit kondisi khusus si adapi kami, Tuhan, la kami pedempak ayo, tapi banci kami ncidahken sada ukur, sada ketedehen ate kami i bas ngorati kataNdu sue ras bahan PA Mamre kami. Terpuji Kam, Tuhan. Sampat kami alu KesahNdu si Badia, guna ngasup ngidah kebenaren kataNdu e ngalokenca namaken ku pusuh, jenari makekenca segedang-gedang geluh kami. Alu bage ketandan me kami anakNdu, Tuhan. Puji Kam, arah ngadi. Enda dage pertoton kami, endesken kami ku Kam i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, rikutken bahan PA-nta si aturken sekalenda, e me ibuat i bas surat Pilipi pindu 1 ayat 26 seh 30. Pilipi pindu 1 ayat 26 seh 30. Mari sioge Pustaka Si Badia, bagenda me isuratken. E maka kenca ras kam ka aku pagi, reh litna dalanna iakapndu megah kerna aku i bas kegeluhenndu, i bas persadanndu ras Kristus Jesus. Saja ngenca, sue min lagu langkahndu bagi si iaturken Berita Si Meriah kerna Kristus e. Gelah subuk aku reh ndahi kam ntah lang, tetap kubegi ersada ukurndu dingen ersada arihndu, i bas mpertahanken kinitekenndu si turah erkiteken Berita Si Meriah. Ola kam mbiar nandangi imbang-imbangndu. Piherkenlah ukurndu, e me tanda man bana maka bene me ia janah selamat me kam. Sabap Dibata kap si mereken keterkelinen e man bandu. Dibata enggo mereken kesempaten man bandu guna erdahin man Kristus. Labo saja gelah kam tek man Kristus, tapi pe gelah kam ngenanami kiniseran guna Ia. Genduari banci kam ikut ras aku i bas perbeben e. Perbeben e bali ras perbeben si idahndu kunanami nai, dingen si begindu kunanami denga genduari. Enda me kata ndai, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, temanta ersada ukur i bas dahin kiniteken. Bagi ndai enggo isingetken, maka ogenta enda i bas surat Pilipi tentu la banci lang, i bas PA enda sitik kal tentu harus sigar-gari Engkai maka suratken Paulus surat enda man perpulungen Pilipi? Janah sekedar ngingetken kita, bagi sieteh maka Pilipi e me perpulungen si pantek. Ipanteki Rasul Paulus i bas tentu alu penampat Kesah Si Badia i daerah Makedonia. Tapi kai si jadi? Kepeken lit persaingen dalam tanda petik soal ndatken kalak si Makedonia enda jadi anggota perpulungen. Agama Jahudi pe bage, tentu si deban-si deban pe kerina. Tapi bage me Dibata ngaturkenca, tepat kal waktuna Paulus hadir rikutken pendilo Kesah Si Badia, meritaken Berita Si Meriah e i daerah Makedonia, maka pantek me perpulungen i Pilipi enda, senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Tapi kai si jadi? Erdandanken litna ndai bagi si kataken kita persaingen ndai, maka Paulus la banci lang nadingken perpulungen enda, padahal, ya, masih banci kataken seumur jagung kalak enda nandai Dibata bage keberadaanna. Tapi erdandanken bage kecibal, Paulus nadingkensa seh pe Paulus e ipenjaraken. Bage kecibal enda itadingken kalak enda dalam pemahaman kebenaran Kata Dibata bagi si isingetken kita ndai. Janah i bas si e lit me si nggasgasi kalak enda i bas kritiken subuk secara pengajaren, tentu pe hal-hal si debanna, si erbansa Paulus merasa rutang kal guna mereken pergegeh man perpulungen enda, maka isurati kalak enda. Terlebih keriahen Paulus kerna perpulungen Pilipi enda, si anak gia bagi istilah tandai dalam tanda petik, umur kalak enda erkiniteken masih seumur jagung, tapi ternyata buah bahwa iman mereka bertumbuh dan langsung berbuah. Buahna e antara lain, maka Paulus pe enggo ndatken penampat paksa i penjara, mis isampati kalak enda, guna secara materi pe tentu subuk ras e tentu erpalasken keleng ate ras si debanna kerina. Jadi, i bas bagi e, maka Paulus merasa sangat termotivasi kal guna tetap mpegegehi kalak enda, gelah paguh erkiniteken, anak gia lit si ndemparsa alu erbage-bage dampar ka nandangi perpulungen e. I bas perikop enda khususna, bagi isingetken e maka Paulus ngerana, "E maka kenca ras kam ka aku pagi," bas erti memang Paulus sangat si perdauh kalak enda. Paulus berada di penjara, kalak enda ringan i kutana, e maka pedauh-dauh. Saja isingetkenna, "E maka kenca ras kam ka aku pagi, reh litna dalanna iakapndu megah kerna aku, i bas kegeluhenndu, i bas persadanndu ras Kristus Jesus." Engkai maka bage nina Paulus, sope si e ia enggo ncidahken siap ise ia. I bas keterpilihenna sebagai kemahen Tuhan, sebagai kemahen Tuhan, icidahkenna tanggung jawabna sebagai rasul guna pembarken Berita Si Meriah, tapi lebih asa si e maka banci kerina Paulus ngejapken perkuah ate Dibata i bas keterpilihna ia guna nggeluh jadi sikerajangen Kristus. E maka bicara sioge datasna e, luar biasa Paulus ngatakensa kuga ia ipilih e, sampe kenca ia jadi sikerajangen Kristus nina, ia lanai langlang kiniulin si kugejapken seh maka lanai kuteh milih sa nggeluh ntah mate pe, begitu kira-kira si isingetkenna enda bas perikop e datasna isuratkenna. Adi mate aku untung sabap ras Kristus aku, tapi adi lenga banci kuban si mehuli man bandu, e kupilih nggeluh. Nina, adi banci denga kulakoken. E maka tek kal aku nina, langa aku mate. Padahal kiniseran ndebar Paulus luar biasa, tapi tek aku guna kam langa aku mate. Bage me kesikap geluhna enda, janah payo aku ngenanami kiniseran, tapi arah kiniseranku e kesaksin Paulus, arah kiniseranku enda, arah aku ipenjaraken, kalak si ndeher arah aku enda, sekitar aku enda, justru enggo ndatken berita keselamaten ras terkelin, erdandanken berita kepeseh man bana, nina. E maka, bage ka min kam bertumbuh, e maka kenca seh pagi kita jumpa, lit ka dalanna iakapndu megah kerna aku. Sitik kal tentuna guna memahamina senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan. Ini apapun cerita kita, Paulus kan kebanggaan buat Filipi, karena sebelum ini belum ada orang yang memberitakan Injil buat orang-orang di Makedonia. Makanya disebut juga ini Paulus adalah rasul kafir, sini Mamre. Bukan karena dia bukan orang Yahudi, dia orang Yahudi asli. Tapi gelari rasul kafir karena dialah yang pertama memberitakan Injil. Alu bage, tentuna hubungen perpulungen Makedonia, Filipi enda ras Paulus luar biasa, dan Paulus menjadi orang yang dibanggakan. Orang yang dibanggakan, tapi terakhir masuk penjara. Masuk penjara. Jadi secara sisi, maun-maun banci jadi kendor. Nah, di kita katakenlah, lit idolanta masuk penjara, ya banci kendor. Tapi Paulus erpengarapen maka, "Megahlah akapndu aku. Anem gia aku ngenanami kiniseran, tambah-tambahlah kemegahenndu kerna aku." Pas pagi jumpa kita, enda me si bas ayat 26 enda si Mamre. E maka kenca ras kam ka aku pagi, reh litna dalanna iakapndu megah kerna aku, i bas kegeluhenndu, i bas persadanndu ras Kristus Jesus. Yang penting di sini adalah persadan ras Kristus Jesus, persekutuan dengan Kristus, e si perluna nge kin enda. Saja ngenca Paulus berharap bukan hanya bangga terhadapku sebagai rasulndu yang memberitakan Injil kepadandu, tapi juga hidupndu juga menyatakan kebanggaanndu menerima Injil dari aku, ngaloken Berita Si Meriah ras aku. E me, sue min lagu langkahndu bagi si aturken Berita Si Meriah kerna Kristus e. Dage, labo aku rasul si banggakenndu, tapi Berita Si Meriah e, e me Kristus, sue min lagu langkahndu ras Ia. Gelah ini catatan, gelah subuk aku reh ndahi kam ntah lang, tetap kubegi ersada ukurndu dingen ersada arihndu i bas mpertahanken kiniteken si turah erkiteken Berita Si Meriah. Nah, luar biasa Paulus, dengan sikapnya yang sedemikian rupa, dia tahu bagaimana bangganya orang Makedonia terhadap dia, bagaimana salutnya, bagaimana cintanya, tapi Paulus tidak mau menggeser kecintaan orang ini dari Kristus man dirina. Ini si luar biasa enda, terakhir enda di sioge Facebook sini Mamre si kelengi Tuhan dah. Ini luar biasa ini bahasa, bersaut-sautan, beresponsoria, maun saling memojokkan, sentabi kal kami, bahkan kami-kami sapih-sapih pandita pe dalam kondisi ini, dalam kondisinta si khusus enda banci jadi. E maka di kebanggaan-kebanggaanta, kebanggaan-kebanggaan terhadap seseorang, hari ini, aku nggak maulah menjudge siapa yang salah, siapa yang benar, tapi fenomenanya yang kita nampak hari ini bahwa seorang tokoh yang begitu dibanggakan, pendeta yang luar biasa, hari ini sedang dibully, sedang dibully oleh karena statementnya, ya nggak tahu juga, saya juga nggak dengar statementnya itu, atau memang dia ucapkan statement itu, terkait dengan soal persembahan sebagai susu dari domba. Nggak tahu ini, Mamre, sekali nari la kita menjudge ise pe, tapi fenomena enda me si bahasken, ya, makanya aku nggak mau sebut nama, sini Mamre, tapi ateku ngataken gelah konsekuensi di kita terjebak mengidolakan seseorang, kita bisa kecewa. Ternyata yang sangat diidolakan itu bisa suatu saat justru membuat kita jatuh luar biasa. Enda perlu jadi catatan man banta. Maka Paulus luar biasa ini, nggak mau menggeser kecintaan orang kepada Yesus menjadi kecintaan kepada dia. Itu saling ini, aku pendeta si banggaken dunia ini, dunia Indonesia paling tidak sedang dibully ini, aku nggak tahu statementnya itu ada, ataupun kalau ada mungkin bukan itu yang mau dia ucapkan, atau juga yang mendengar bisa salah mengerti, tapi ternyata inilah polemik. Tapi kesimpulannya si perlu sigarisbawahi adalah ketika kita mengidolakan seseorang sebagaimana hebat pun itu, itu kita bisa terancam jatuh kembali. Maka Paulus posisinya luar biasa ini, tapi dia tidak mau menggeser kemuliaan Allah ku dirina i bas kalak Filipi, tapi tetap kecintaan Kristus. E maka luar biasa nasta enda persingetisa. Saja ngenca sue min lagu langkahndu bagi si turiken Berita Si Meriah kerna Kristus e. Gelah subuk aku reh ndahi kam ntah lang, tetap kubegi ersada ukurndu dingen ersada arihndu, i bas mpertahanken kiniteken si turah erkiteken Berita Si Meriah, bukan aku, nina Paulus lagi. Erkiteken, ola kam mbiar nandangi imbang-imbangndu. Ndai enggo isingetken kondisi kalak enda, hanya sebentar menerima Injil, percaya, bertumbuh si luar biasa imannya, tapi dari segi umur bagi kusingetken ndai seumur jagung, tapi ternyata ada yang mengobok-obok mereka sedemikian rupa, desken ipake Paulus enda imbang-imbang. Tapi ola kam mbiar, ola kam mbiar nandangi imbang-imbangndu, piherkenlah ukurndu. Ketika hidup bersekutu dengan benar dengan Kristus dan lepas dari ketakutan, toh memang kita sudah belajar, Mamre, bahwa roh yang diberikan kita bukan roh ketakutan, labo si banca mbiar, mage, tapi kerembakenta ras Kristus, ras ketekenta man Dibata e, la lit kebiarenta nandangi musuh-musuh, imbang-imbang dalam tanda petik enda man si kari si renungken soal imbang-imbang enda, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Janah kepeken persadanta si paguh e, ras kinilambiarenta ndai, adi bahasa Indonesia, keberanian kita menghadapi ini dalam persekutuan dengan Kristus. Paulus melihat ini justru inilah tanda kejatuhan musuh. Jadi kepeken ini yang artinya bahwa sebelum ada peperangan itu kita sudah menang. Mengapa? Karena dengan persekutuan kita yang benar dengan Kristus itu dan keberanian kita dalam iman itu, itu sudah menjadi tanda kejatuhan musuh. Ya, maka la kita mbiar, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, kita pemimpin di tengah-tengah jabu enda, enda perlu si warisken, gua gelarna, si tebarken pesona keberanian man anak jabunta enda, gelah ula lit kebiaren, terlebih dalam suasana genduari enda, adi lit pe kebiarenta, labo banci e ngkuasai kita. Persadanta ras Tuhan, ras kinipangenta ndalan kegeluhen i bas persadan ras Kristus e, sebentar lagi, apa yang disebut menjadi, katakanlah itu kekuatiran, ketakutan dunia ini, enggo ndabuh, enggo ngadi, lanai jadi kinitalunta. Isingetken enda, malah umputenna banci dan PA ini kan kita teks ini yang paling penting kita bahas ini, senina Mamre si. Sabap Dibata kap si mereken keterkelinen e man bandu, dan itu tidak tercabut oleh siapa pun. Dalam tanda musuh, imbang, lawan tadi itu nggak akan pernah mereka mampu mencabut keselamatan itu yang Tuhan karuniakan buat kita. Itu milik kita. Iya, dibanci kalau soal cabut nginca, Dibata kan sebanci cabut kita, dan dia, itu tidak akan pernah dilakukannya sejauh kita bersekutu dengan Dia. Dibata enggo mereken kesempatan man bandu guna erdahin man Kristus, labo saja gelah kam tek man Kristus, tapi gelah kam ngenanami kiniseran guna Ia. Ini catatan Mamre si ikelengi Tuhan dalam minggu-minggu Pasion ini. Ini menjadi catatan buat kita ini. Memang ya sedikit unik ini kalau kita renungkan kondisi kita sebagai orang-orang percaya ini, kadang paralel dengan kesengsaraan, derita, Via Dolorosa, jalan salib yang dijalani Kristus itu, itu memang paralel dengan kegeluhenta sada bage lagi ya. Maka ula kita alergi, ya, anem gia, bagi kubelasken rusur, labo ka man daram-daramenta ka, labo ka man legi-leginta ate mesui. Tapi kiniseran itu memang begitulah bersamaan dengan kehidupan. Tapi kepeken, justru kiniseran e ketika kita mampu menempatkannya sedemikian rupa, aku kubaca sada buku, maka sebagai seseorang yang, ya, mungkin istilah ekonomi ini, tapi bisa juga kita kaitkan dengan kualitas kita beriman. Apakah, ya, bimbingenta sitik isambungken ras soal sidang sinode, termasuk soal pemimpin i je. Kata si kubelasken ateku adalah kata akuntabilitas. Akuntabilitasta, mage kin enda, mampu mempertanggungjawabkan dengan benar apa yang dilakukan. Itulah pemimpin yang gentleman, itulah yang benar, mampu mempertanggungjawabkan apapun yang dia lakukan. Tapi catatlah bahwa setiap manusia itu tidak ada yang sempurna, mau apapun jabatannya, termasuk jabatan gerejawi ini. Saudaraku Mamre si ikelengi Tuhan, nggak ada yang sempurna, dia bisa jatuh. Tapi bisa dia mengantisipasi kejatuhannya. Kapan ini? Ketika dia bisa menempatkan seseorang yang bisa mampu dengan bebas mengkritik dia. Apa ini istilahnya? Mungkin blunder mungkin menjadi seorang ini. Jadi, ya, sebenarnya ini nggak enak. Kalau ada yang pengkritik tajam buat kita ini, nggak enak. Tapi sebenarnya ini penting. Jadi bagaimana kiniseran ndai nandangi kalak Kristen? Situhuna bagaikan satu blunder tadi, memberikan kritik tajam, pang, pang. Ya, maka ya, sebagai orang yang terpilih itu, baik jabatan, keterpilihan sebagai kalak Kristen, ada godaan, ada. Tapi ketika ada yang mengingatkan kita akan kelemahan kita, belak-belakan kepada kita, itu yang justru bisa menjaga kita lepas dari kejatuhan. Alu bage, adi mampu kita menempatkan kiniseran ndai bage, Paulus enggo bage kin, maka Paulus ngatakensa, "Ise mujiken aku, em imbangku. Tapi ise mandang aku, em temanku." Inilah blunder tadi yang bisa membuka dia. "Eh, kam e bagidihsa, kam e bagidihsa, kam nggak benar ini, kam sudah salah ini." Ya, mungkin sebagai perbapan kita, ape kali ka jabatenta, kalak ngerana bage, "Ia anak e ate." Ternyata itu dibutuhkan, ya, dibutuhkan. Jadi, ini catatan buat kita kepeken ena. E maka ula alri kiniseran, tapi justru bage me, malah isingetken ena, sura-sura Dibata kam ikut labo saja ngikutken ia, tapi ngenanami kiniseranna. Kenapa? Karena i je me kedaten kualitas persekutuan kita dengan Kristus ndai, ersada ukur i bas dahin kiniteken nina ndai. Jago, alu bage e kuakap jadi kesimpulenta man banta Mamre si kelengi Tuhan bahwa persadanta ras Kristus, ras ketekenta, em tandana kita erkiniteken man Tuhan. Memampukan kita ncidahken kesaksian bahwa benar kita punya persekutuan yang benar dengan Kristus, dan dengan itu kita tidak ada dalam ketakutan akan musuh-musuh kita, karena bersama Kristus kita akan tetap menjadi pemenang. Dan selain itu juga bahwa apa yang kita miliki hari ini, kita tidak boleh dicabut oleh siapa pun, e kerihenta senina Mamre. Maka, adi ikaitken sitik dengan soal peristiwa dalam sidang sinode, memang enggo iundur enda sidang sinodenta, tapi e pe situhuna jadi catatan man banta i bas paksana kari si lakoken ka nge, bulan 6 kuakap kari mungkin enggo ilakoken sidang sinodenta enda. Jadi i je pe perlu gerejanta sitotoken. Sitotoken gelah gerejanta enda pe melalui, katakanlah, proses persidangan sinode enda pe ncidahken persadanta ras Kristus. Itu yang utama, persadanta ras Kristus. Jadi sidangta pe ncidahken persadanta ras Kristus, e maka utusen-utusenta pe sipersiapken orang yang bersekutu dengan Kristus. Janah perdalan persidangan e pe gelah kari ula erkelompok-kelompok ia je. Entah gua, proses dinamika oke-oke saja, tapi gelah e pe, memakai kin enda. Janah garis dasar pelayanenta pe kari siputusken kita, siarapken kita adalah tetap guna menggiring kita njagai persada Kristus 5 tahun ke depan. Maka di sekangking terakhirnya bukan itu yang terpenting, tapi hanya salah satunya, seh kita ku bas pemilihan personil Moderamen pe, kita boleh memilih orang-orang yang benar bersekutu dengan Kristus, mampu menjaga akuntabilitasnya tadi, dan siap diberikan kritik tajam supaya mereka terlepas dari kejatuhan. E nge, sebab terakhir dikaitken si e, Paulus enggo ncidahkensa kepemimpinannya. Jadi, genduari ngerana kita soal pemimpin, pemimpin yang berkuasa boleh jadi menjamur di dunia ini, anak dia kuasana e pe, tah uga kuasana e, magi kin, tapi menjamur di dunia ini, pemimpin yang berkuasa, tah sejauh ja kuasana e, pasti itulah umumnya pemimpin punya kuasa, pemimpin berkuasa menjamur. Tapi pemimpin yang melayani itu mungkin sudah sedikit berkurang. Tapi justru yang kita butuhkan malah bukan pemimpin yang melayani, tapi pelayan yang memimpin. Nah, pelayan yang memimpin. Jadi, bukan posisinya, statusnya menjadi pemimpin, tapi statusnya menjadi pelayan. Senina-senina Mamre si kelengi. Jadi, pelayan yang memimpin. Nah, di sini memimpin, perdiateken kari, di kita penatalayanen biasa, lit i je persinget man banta, maka adi erdahin kam erdahin alu tutus, mimpin, mimpin alu benar, maka memimpin itu adalah pelayanan. Sehingga kalimat kita tadi, pemimpin yang berkuasa menjamur, pemimpin yang melayani mungkin lebih sedikit, tapi yang kita benar-benar butuhkan adalah pelayan yang memimpin. Dan memimpin itu adalah pelayanan. Sehingga kalimat terakhir yang benar adalah pelayan yang melayani. E kegeluhen si ersada ras Kristus e. Bicara bage ke depan gerejanta, tek kita banci secara komunitas Kristen pe, banci kita mampu persada ras Kristus. Alu bage, enda dage kerihenta, senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, si babai anak jabunta cidahken persekutuan yang benar dengan Kristus itu yang menjadi kekuatan kita dalam hidup kita, termasuk pe menghadapi keadaanta si genduari enda. Elah jadi si jemakenta. Terpuji gelar Dibata, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita kerna kata Dibata si aloken kita. Bujur Bapa, Bas kataNdu si ialoken kami, peingetken man kami uga payo nggeluh ersada ras Kam. Em kemalemen ate man kami, Bapa, i je enggo dat kami keterkelinen, ras i bas persadan kami ras Kristus e ngasup kami ngalaken si kugapana pe. Kiniseran perbebere si debanna la jadi kebiaren kami, tapi e pe alat kami guna ncidahken kualitas persadan kami ras Kristus. KesahaNdu si Badia nampati kami makeken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina Mamre si kelengi Tuhan, bagi semalna kita er-PA Mamre, sisehken ka dage persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 302, 302 ayat 1. Inget perbuat Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina min. I bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endesken laku lanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Bengket kita ku bas pertoton persembahen termasuk sapatta, senina Mamre si ngelengi Tuhan. Tapi mungkin lit topik-topik si khusus kal ateta sisehken, si mungkin la seh man kami, maka ibereken kesempaten kentisik kal, janah sambungken kami kari alu pertoton sapatta ras-ras kari ku bas pertoton penutup. Mari, senina Mamre si kelengi Tuhan, ertoto kita. Bapa si ni Surga, malem kal ate kami erdibataken Kam, Tuhan. I bas persadan kami ras Kristus, i bas penampat KesahNdu si Badia. Igejap kami, Tuhan, maka keterkelinen enggo jadi sikerajangen kami tetap lalap seh rasa lalap. Janah tek kami simpar i bas lias ras perkuah ateNdu, si kugapana pe kecibal geluh kami. E maka paksa enda ikataken kami bujur arah persembahen kami, guna kemulian gelarNdu ras kiniulin perdalan gerejaNdu. Janah i bas paksa enda Bapa ertoto kami ku Kam, kerna geluh pribadi ras kerina anak jabu kami, Tuhan. Terlebih i bas kecibal kami kondisi si khusus sehubungen ras virus COVID-19 enda, Tuhan. Tuhu-tuhu terbatas ruang gerak kami. La banci kami beraktivitas bagi si enggo-enggona. Anak-anak kami harus belajar dari rumah ras kecibal-kecibal si debanna. Tapi tek kal kami, Bapa, i bas kerembaken ras Kam, i bas penampat KesahNdu si Badia, pentar kami menyikapi enda. Seh maka kualitas kegeluhen kami la urak. Kai si banci ilakoken kami, e ilakoken kami, janah i bas pasu-pasuNdu tek kami e tama kemulian gelarNdu jadi kiniulin man kami, janah jadi pasu-pasu man kalak si deban. E maka hakikat pendiloNdu man kami, Tuhan, la pernah erlekah. E maka bereken gegeh kengasupen man kami, terlebih kami Mamre untuk tetap babai anak jabu kami ertetap ukur i bas geluh ersada ras Kam, Tuhan. Toto kami ndauh kerina kuasa jahat, kuasa silat, kuasa pinakit, kuasa ukur kalak si la mehuli nandangi kami. Tapi ulih kerembaken ras Kam nanami kami bas tengah-tengah jabu kami. Kecibal kami kerna sehubung ras dahin kami, Bapa, usaha kami ras si debanna kerinana. Tuhu la banci bagi semalna ilakoken kami. Tapi tek kami bas si e, Bapa, cukup caraNdu guna nehken perkuah ateNdu si erbahanca la kami kukurangi bas kena paksa-paksa. Kuah ateNdu, Bapa, endesken kami ku bas tanNdu. Janah malem ate kami banci er-PA bagenda, tapi tentu metedeh ate kami, Bapa, seh kari paksana. Banci kami er-PA bagi si gelgelna, lebih asa si enggo tambah pe semangat kami pagin, Bapa, kenca enggo banci lakoken kami, ergiah-giah ukur kami kerinana, seh maka terteremen, tersemangatna kami asa si marenda pe, kenca kari paksa pulih keadaan. E maka totoken kami gelah segera pulih keadaan enda, Perdalanen gerejaNdu pe i bas paksana banci erdalani alu mehuli. Totoken kami bangsa negara kami, i teruh pemerintahan pemerintah kami, Bapa. I bas ia muat kebijaksanaan-kebijaksanaan, keputusen-keputusen, kebijakan sehubungen ras virus COVID-19 enda. Gelah la nambahken ertambah tindih kiniseran i tengah-tengah rakyat Indonesia enda, tapi tergejap kal terkawal kami i bas perbeben si lebih berat, Bapa. Tapi ersada ukur kami kerina ras pemerintah kami guna menyetop penularan COVID-19 enda. Tek kami, Bapa, banci erdalani alu mehuli. E maka totoken kami kalak si bas gugus terdepan, orang-orang medis, institusi-institusi yang menempatkan orang-orangnya dalam rangka pencegahan virus COVID enda, bage pe penanganen kalak si terkena virus. Mari Tuhan bereken kesehatan, mereken semangat, jaga kawali ia ula terkena pinakit, pasu-pasu Kam jabuna, pasu-pasu Kam pelayanenna, Bapa, tek kami ngasup Kam jujurken seh man bana kerinana. Janah totoken kami tetap, Bapa, i bas proses ndatken tambar vaksin. Tedeh kal ate kami bahwa cepat kami jumpa tambar si banci didistribusiken langsung secara cepat ka man si mbutuhken. Bage pe jumpa vaksin si banci ibereken man kerina manusia guna meningkatkan kekebalan tubuh menghadapi virus enda, seh maka virus enda la ngganggu kualitas kegeluhen kami pe, kiniulin kegeluhen kami bagi si ibereken Kam. Tek kami, Bapa, kentisik nari ngadi enda em ketedehen ate kami, janah em kiniteken kami man baNdu, Bapa, endesken kami kerna si e kerina. Bage me umputen kerina dampar kegeluhen kami, endesken kami ku bas tanNdu, Bapa, Kam jayam kami katawari paksa pe terpuji Kam. Teridah tutus persadan kami i bas kerina perdalan kegeluhen enda, dananken kami rebak ras Kam saja. Aloken Kam pertoton ras persembahen kami, sehken kami ku Kam. I bas Kristus Tuhan kami si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami merasa-rasa ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah banta Mamre, Dibata si masu-masu, salam sehat man banta kerina, terpuji gelar Tuhan, bujur.